Tini Saroi Kumarka no rod pheraolai thing yo, abo rod salai thing yo, abo rod sayamo sahka ni flag current mdu wo nang ye brouh khrouhba thoi ye thanng ha, hing khe aro ni bsing yo keha khebu chrai. Gbangma brouh le rod pherao mi hing. Tini ni sal rod pheraomo dino nrao nai di, ro brouh bsa bang ye tong. Kma bo ye bodei khe bang thanng mi hing khe tini yo bari khe incident ktor ong ye thanng mi. Bo khe tini yo rod sohmo se. Hing khe nrao ang taoh camera zoom khe phnuh nai. Nuh khna, abo rod sahka wo flag khe tongmo wo sor tong ou, abo ma current no nang ye loge loge spot no brouh thoi pai ye tha. Ro brouh bangma, brouh at least report doi ha hing khe himba accurately chung samai ya kho. Khrouhba brouh thoi ye tha hing sa ou, aro bsing yo apheih pho keha tong ou hing saphi ou. Himba yakgu wo chung silai nai. Nai nai gari takhu rao bsa jora bari khe incident ktor ong ye tha ha. Ba sa kromo bai brouh ni rangma chonai nang ye tha ha. Nai tha to nai di abo nang. Taoh khe taoh wo incident ongmo. Abo sahka wo nang ye bodei khe thoi ye tha. দাদা, আমি, ও। Shutdown নিতেই হবে। আমি সেই জন্য বেঁচে গেছি, এই জন্য ওই ছেলেটা বাঁশ দিয়েছিল, ওকে একটা মেরে নিচে ফেলে দিয়েছে। আর আমি বেঁচেছি কেন? আমি বেঁচেছি ওই কোনা দিকে গিয়ে কোনো রকম কাঠের উপরে বাঁশ দিয়েছিল একটা, বাঁশে চাতা দিয়ে টিনের শিটে না ধরে। আর ওইটা যে আমাদের লোহর ছিল, লোহ কাছে লাগিয়েছে, এই কাঠের বা বাঁশের মতো, ওই সব। তাহলে Bari khe incident ktor ong ye tha nai le gari takhu rao.